Monsam avarmon angbong HSLC compartmental asatlang kapadoji aphan Karbi Anglong District Magistrate pen 144 kapangdak. Ingdeng sirkep Kheroni Sangbarik Sangstha amahang kethek arni katalon pon. Birtha keme Kro Nihang ambulance 24/7 longpon-ikpo. Pini abirta along pen kadokave aphan tame kardom nangpajir-iklo. Tangte pini abirta angton pen arju-ik tha. Jakhong niphai phli pen niphai nerkep arni an HSLC compartmental asatlang monsam angbong kapadoji aphan pura Karbi Anglong District Magistrate pen 144 padosi ajahak asai kam khamkhe pontanglo. Non nangkeleji Jakhong niphai phli pen niphai nerkep arni an HSLC compartmental asatlang ketok arni pusi ajo arni pathik pontanglo. Laso asatlang monsam angbong kapado longji aphan pura compartmental asatlang ketokji a-center along Karbi Anglong District Administration pen 144 BC ajahak asai khamkhe pon. Laso ateng satlang center arlo lapen angtan monit chepachom longle. Lapen mobile heihui satlang ketokji ahem arlo along pon longle. Laso pen anparta lamtoi hukum alo center arlo lut longle. Center pen 100 meters avaikang an thangbak be monit pamai longle puta lamtoi alo along kejong padoponthu. Nijang Karbi Anglong Kheroni Higher Secondary School along Sangbadik Sangstha asong ningkan sirkep amahang kethek kepleng arni katalon pon abirta nelitum apherangke Edward Tisso pen birta nangpale. Mei chengche aphrang adap porphai throksi apor pen song alama Kheroni Sangbadik Sangstha meiphu Alok Barman Borbora arideng pen pangjar ponsi karlitang pherangke atum aphan kachekimo padopon. Bangso asong amahang kethek katalon pon along drugs kecho ington pon nangji. Lapen arta kave pen pinan kedo piso ke-en ington pon nangji pu athe pi-en ponsi chopha aluhi sarpo arideng atum along pen jumesen lapen akenangsot alam heihui kachethan padopon. Mei along kachetongdun aluhi atum Kimanando Bemre, Principal Hawaipur Higher Secondary School, Dhoniram Dera, Principal Kheroni Higher Secondary School, Himonto Kumar Medhi, Harsing Phura, rong asar Ramsing Phangcho, Rodeswar Bhokoilial, lapen penang an rong asar lapen Self Help Group asong atum chetongdunsi mesen pen mei pajutpon. ইতিমধ্যে আমি আজি আমাৰ যি কাৰ্যসূচী ইতিমধ্যে আমি কৰি সমাপ্ত কৰিছোঁ যে আমাৰ খেৰণি সাংবাদিক সন্থাৰ নৱমতম প্ৰতিষ্ঠা দিৱস উদযাপন কৰিলোঁ আৰু উদযাপনৰ লগত সংগতি ৰাখি আমি পুৱাই আমি ফ্লেগ হইষ্ট কৰিলোঁ, মই নিজে সভাপতি, ফ্লেগ হইষ্ট কৰিলোঁ, তাৰপিছত স্মৃতি তৰ্পণ, তাৰপিছত বিশেষকৈ এখন সভা আয়োজন কৰিছিলোঁ। খেৰণি সাংবাদিক সন্থাৰ প্ৰতিষ্ঠা দিৱসৰ লগত সংগতি ৰাখি যি আজি সমাজৰ ব্যাধি ৰূপে চিহ্নিত হোৱা ড্ৰাগছ আৰু আপোনাৰ বাল্য বিবাহৰ ওপৰত আমি এখন সভা বুলি ক'লে সভাৰ লগত আমি যি এৱাৰনেছ কেম্প, সজাগতা সভা এটা অনুষ্ঠিত কৰিছিলোঁ। এই সজাগতা সভাত মুখ্য অতিথিৰ লগতে আমি যি নিমন্ত্ৰণ কৰি আনিছিলোঁ নিৰ্দিষ্ট বক্তা, সমল ব্যক্তি, হেমানন্দ গিমৰে ছাৰ, হাবিপুৰ হায়াৰ ছেকেণ্ডেৰীৰ যি অধ্যক্ষ, তেখেতো উপস্থিত আছিলে আৰু আমাৰ লগতে হেমন্ত কুমাৰ মেধি ডাঙৰীয়া, তেখেতৰ শিক্ষক, আমাৰ শ্ৰদ্ধাৰ ছাৰ, শিক্ষক, তেখেতো উপস্থিত আছিলে আৰু তেখেতসকলে ড্ৰাগছ আৰু বাল্য বিবাহ সম্পৰ্কে বিভিন্ন মতামত আগবঢ়ালে আৰু তেখেতসকলৰ বহুমূলীয়া ভাষণে আমাৰ উঠি অহা প্ৰজন্মক নিশ্চয় এটা দিশ নিৰ্ণয় কৰিব বুলি মই আশা কৰিছোঁ। আৰু ইয়াত উপস্থিত আজি আমাৰ খেৰণি অঞ্চলৰ বহুসকল লোক উপস্থিত আছিলে, লগতে বিশেষকৈ self help group, self help গ্ৰুপৰ সদস্যসকল উপস্থিত আছিলে। আৰু এই সভাৰ জৰিয়তে আমি আগন্তুক দিনত মহামাৰী যি দুবিধ আছে, ড্ৰাগছ আৰু বাল্য বিবাহ, ইয়াক আমি ৰোধ কৰিবলৈ চেষ্টা কৰিম বুলি আমি আশা কৰিছোঁ। গাঁজা খালে এনেকুৱা হ'ব, কানি খালে এনেকুৱা হ'ব, হিৰইন খালে এনেকুৱা হ'ব, খাব নালাগে। যদি আমি মুকলিকৈ যদি বুজাই দিব পাৰোঁ, তেওঁলোকে গম পাব যে এই বস্তুটো এনেকুৱা হেনো, হয়নে? তাৰপিছত লাহে লাহে আঁতৰি আহিব। কেতিয়াবা কেতিয়াবা ফ্ৰাষ্ট্ৰেশ্যনত ল'ৰা ছোৱালীয়ে এই বস্তুবিলাক খায়। আমি কি কৰোঁ, বেয়া অৰ্থত নল'ব। মোৰ দৃষ্টিত যদি সৰু বাচ্চাৰ পৰা 18 বছৰ বয়সলৈকে আমাৰ ল'ৰা ছোৱালীক আমি নিজৰ ওচৰত ৰাখি শিক্ষা দিয়াৰ ব্যৱস্থা যদি কৰোঁ, তাৰ আগলৈ আৰু বেয়া হোৱা নাথাকিব। কিন্তু সাধাৰণতে আমি ল'ৰা ছোৱালীক বাহিৰত পঠিয়াই দিওঁ। এনেকৈ ৰাখি আমি শিক্ষা দিব পাৰোঁ, তেওঁলোকে বাহিৰত গৈ যিখিনি মৰমৰ অভাৱ অনুভৱ নকৰে। বহুত ল'ৰা ছোৱালীয়ে কিন্তু তেওঁলোকে মৰমৰ অভাৱ অনুভৱ কৰে বাহিৰত যেতিয়া আমি ৰাখি দিওঁ। গতিকে মইতো আই মাতৃসকলকে আপোনালোকে অন্ততঃ নিজৰ সন্তানক 18 বছৰ বয়সলৈকে নিজৰ দৃষ্টিত ৰাখক। Hanjanglangso Hingchong Club atum chepaterpi ponsi pini Jakhong niphai 2 arni MA, BA, HS lapen HSLC asatlang kachepa-ongdun atum aphan Jang-et Arong LP School asahem along karcho amei kepadopon abirta nelitum apherangke Bisnu Lekthe pen birta nangpale. Labangso amei kacharipon Pratap Singh Rongphar lapen alohi atum aphan kapachinipon Diliram Terang lapen alohi sarpo aman apeng pen kachetongdun Dilip Kumar Lekthe, manpeng alohi Jitendra Terang, Rup Singh Rongpi, Jameson Teron pen chenglok kethe keding atum chetongdunsi MA, BA, HS lapen HSLC asatlang kachepa-ongdun atum aphan karchopon amei along ardi pidun. Along nangpini aphan abangsi alangli adim pen alang injection pi do, lasi aphrang angkam pen pajir aphansi choningri lo. MA kepass, English pen pass nangtum nang bang bang lo. Pini labangso karchopon kadokave bang 21 atum aphan manpeng pen archoponlo. Alohi atum pen lo charlibom ariso ejang atum aphan ansose kacharlidun thu nangji aphan aning parongdun thu. অনুষ্ঠানবিলাক আমি পাতিব পৰা নাছিলোঁ। তথাপিও এইবাৰ আমি দেৰিকৈ হ'লেও পাছ কৰা শিক্ষাৰ্থীসকলক আৰু আহি থকা, পিছত পঢ়ি থকা ল'ৰা ছোৱালীবিলাকক আমি আৰু আগলৈ যাতে যাওক বুলি আমি সম্বৰ্ধনা অনুষ্ঠানটো আমি কৰি থকা হয়। গতিকে Jang-et Terang arong pen MA kepass dun cheng lake Hunmili Tissopi henlo puta mei along than pachinipon. Ason ason ardi doklong alamthe alohi atum pen than pachiniponsi mei mesen ingsamjin pensi pachunponlo pusi Pratap Singh Rongphar ahin pen birta nangpachinidun. Tangte non malomso apor aphan birta mo ington-ik sinang. Hey, it's Erin Gibney, and I'm here to talk about Vin's Record. Vin's Record offers an extensive list of services like music distribution and music licensing for both artistic and commercial. Punch juice. By the way, তই কমলাৰটো খাইছিলি নে আনাৰসৰটো? পাহাৰীয়া কমলা আৰু আনাৰসৰ পৰা তৈয়াৰ কৰা কাঞ্চ জুচ সম্পূৰ্ণ বিশুদ্ধ। কাঞ্চ জুচ খাওক, জীৱনৰ মজা লওক। Kanch Juice. Nanglitum electronic ahormu kenamji aphan tangka kadure do-ik ma? Jongsi do pulote Citel Electronic Bokolia along humri dam-iknon. Ladak nanglitum Bajaj Finance pen monthly EMI, zero down payment, 0% interest pen smart TV, inverter, washing machine, fridge pen chenglok hem along kenangsot ahormu ale cho-endun-iktha. Lasi paderdepin pen humri dam-iknon Citel Electronic Bokolia along. Ansose angton alam kachini thule thotji aphan la aber kipi anumber along humri dam-iknon. Dihen amo aphi puthot birta along vangthu-iklo. Lumbajong MAC constituency angkang Diphu Lumding atovar along kedo kilometer 5 Rongchingri arong arat kachingvai kachekroi lapen kachedon atengsi pini Moniram Rongphar aphan sar batpon tanglo. Labangso sar kebat amei along Lumbajong constituency a MAC Johnny Timung, Riso Basa, Sing Terang, pherangke Kangki Bey, Kurusar Sarthe Tokbi atum chetongdun. Rongchingri arong asarthe laso apirthe pen chivoijui aphi pinnang an rong isi katekuk nangdunlo. Rong along rong asarthe kave langdamsi rong isi kachekroi kachingvai ateng pen Moniram Rongphar aphan sar batponlo. Lapen kurvangthu pajirlo pusi Lumbajong a MAC Johnny Timung pen KAT News aphan nangpachinidun. Pator alangli abangke chevoi-ikjulo. Laso ajoine dak Rongchingri along non abangke, ako pini kadokave, pini dak longri asar atum an, atum pen elong longle longri asar kalilo. Kadokave dak tebok terai ko-an ma do, Karbi Anglong Gaonbura Association atum pen dolo bodi. Laso kadokave atum pen chelang-et pensi alangliphan pini dak rong asar kebat along alangtum aphan pini pen ke dak arong abangke gaonbura akimi kepathir, mane kepathir. Pini labangso along neli nangchetong pen ning aronglo, pini dak alanglitum pen chetong pen ke lapen ke lasi neli as a local MAC pen hitame alang jitu traditional village council along, jitu laso bangso amen abang neli pen ke recommend pidunpo pusi neli pen nang pachinilo. Pusi neta chokhasi rong asar pini an ke, mane radet ba longri asar longpat asar atum pen chokhasi neta ansose alanglitum along kethekdunji aphan kapo-ipo pusi neta pini an ke neli hong chutai along rong asar rup asar chomphang kethe keding pensi chingvai chingsai. Komat tang pensi neliphan la rong asar nangpat? La non neliphan la pohu nangkephung abangke lake Vophong asar. Vophong asar. Amen. Vophong Longsing Bey. Pen longri asar lake nelitum akesam lo pima. Dak theso ajur akesam lake Prabhat Chandra Terang. Lapen inut pulang lake rong asar Chomakleng. Labangke amen abangke Chandra Tokbi. Lake rong asar pen akleng, mane achom kache pathang cheng aphan abangsi lake Chomakleng. Labangso amei along, ahin ahin pen chetong, labangso amei along. Nangkachetong. Labangso amei along. Laso mamat nangkachetong. Oh, laso amei along nangkachetongdun abangke non mei kecheng abang hiri abangke laso amei jitu la chom asar kache along nangkache, mane kachopha aluhi sarpo pu a-system si mandetlo lake Vophong asar lo, lapen longri asar lo, lapen Chomakleng, pen longri asar akesam pupu do lasi, laso longri akesam along abang rong alangli abang nangpudunlo, ne kesam an abangke mane rong asar kachehangpo pulo. Lasi neli abang ta monit aphai an abangke chininedetlo. Si la bang throksi nerkep pen tame la non alangli, neli alangli akesam along kedodun arong asar atum anta nangchetongdunlo. Lapen alui sarpo non nangchetongdun la Karbi Anglong non la KARA, Karbi Anglong Kurusar Amei, Rong Asar Amei atum ta alanglitum ta nangchetongdun lapen alangli dunsepo Sarthe Rongpi alangli ta nangchetongdun pen radet mamatong kethe keding atum nangche, te lasi neli abangke rong asar lo tema, dak Rongchingri, Theso ajo Rongchingri along abangke neli helo rong asar pini achom kache-elo, neli men abangke Muniram Rongphar, neli po men abangke Mahajon Rongphar. Lapen neli dun nangkedun riso basa labangke Sing Terang. Lapen pherangke abangke Kangki Bey. Pen klengdun, klengsarpo abangke Radu Phangcho. Heloving adim menmen kesopik se kachelangdamji apor ahut joike pen ambulance avarsai longpon-ikpo. Humri dam-iknon Kronihang ambulance 24/7 anam jumhek pen longpon-ikji pusi KAT News Channel asai hem along birta nangpali. Birta keme heloving adim se kachelangdamji aphan joike pen ambulance avarsai longpon-ikpo. Bangso ambulance kevangji Jakhong niphai kethom Urmi arni pensi longponpo. Kelongponji adim Diphu rongsopi arlo pen amatsi longponji pusi Kronihang ambulance 24/7 ahemphu ahin pen pachini. Lasi labangso ambulance aphan joike pen kelongponji aphan humripon-iknon. Lake mobile number 6000041335 lapen 9394761977 henlo. Laso ambulance along varsai kelongponji lake AC pen danglok oxygen sitame varsai longponji pusi Kronihang ambulance 24/7 ahemphu Krosangho pen pachinipon. Tangte pini abirta abang lapu-ansi kangton-iklong, kadokave ta dome thakme, kurvangthu.